Beri tepuk tangan untuk nomor 89. Selanjutnya kami panggil nomor 90. Sekali lagi kami panggil nomor 90. Nomor 90 untuk kali ini memang belum registrasi. Takutnya menggunakan nomor dada sendiri. Bikin sendiri dari rumah, maksudnya. Para rabu sè hadir è engkun ka'dinto, live streaming ampon èkabidhi molaè ghellâ' sè parappa'an puisi, lomba puisi pon èkabidhi. Tor sè ampon bâdâ è grup lomba baca puisi bisa ngoladhin link sè bhâkal è-share otabâ èkonjhârraghi neng kelompok lomba baca puisi. Saterrossèpon, ngèrèng nomor lotre 91. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor 91. Demikianlah penampilan nomor peserta. Sekali lagi, untuk yang mau menonton live streaming lewat YouTube, linknya sudah di-share di grup lomba baca puisi. Selanjutnya, kami panggil nomor peserta dengan nomor dada 92. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor peserta 92. Kita beri tepuk tangan untuk nomor peserta 92. Saterrossèpon, nomor lotre 93. Pas itu sè laèn patè'èn. Dewan juri, tor para rabu, nèka penampilan nomor 93. Coba sih. Sè laèn patè'èn. Saka'dinto sè para rabu, mènangka puisi sè ampon èbâca sareng peserta nomor 93. Saterrossèpon ngèrèng nomor 94. Dewan juri sareng para rabu ngèrèng pèyarsa'aghi nomor peserta 94.